Hello, good morning, students. In the last video, we discussed welfare definition of economics, and we have also discussed the main points of welfare definition. According to Professor Marshall, economics is a study of mankind in the ordinary business of life. It examines that part of individual and social action which is most closely connected with the attainment and use of material requisites of well-being. This is the definition given by Professor Marshall. And we have also discussed the points, main point. Today we are going to discuss the criticism of welfare definition. Professor Robbins and other modern economists have highly criticized the definition. कि वेलफेयर डेफिनेशन की जो लिमिटेशन है वो हम लोग डिस्कस करेंगे. फर्स्ट, द कॉन्सेप्ट ऑफ ऑर्डिनरी बिजनेस ऑफ लाइफ इज राडर वेग. ऑर्डिनरी बिजनेस लाइफ का जो कॉन्सेप्ट है वो वेग है, मतलब नॉट क्लियर, नॉट क्लियरली एक्सप्रेस्ड. व्हेन आई से ऑर्डिनरी, there is an implicit idea there should be some extraordinary. हम लोग जब बोलते हैं कि ऑर्डिनरी है, सामान्य है, तो हमारे मन में ये रहता है कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होगा. बट प्रोफेसर मार्शल हैज नॉट मेड एनी डिस्क्रिमिनेशन बिटवीन ऑर्डिनरी बिजनेस ऑफ लाइफ एंड एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बिजनेस ऑफ लाइफ. इट इज नॉट क्लियर. Getting my point? If all income earning and income spending activities as well as material requisites of well-being all are included in ordinary business of life, what is left for extraordinary business of life? अगर सारा कुछ ordinary business of life में include कर दिया है तो extraordinary life में क्या है? And why it is not included in the business of life? The meaning has not cleared. So Professor Adam Smith has not cleared the concept of ordinary business of life. This is the first limitation of this definition. Second, economics is human science rather than social science. What we studied, that economics is a social science. It studies the behavior of a person as a member of society, as a social organ, or as the member of organized community. According to Professor Robbins, economics is not a social science, it is a human science. क्योंकि social science क्या करता है? Social science studies behavior of the person who lives in society, who have those who have left the world, renounced the world, those who are living in isolation, उसका study करता नहीं, उसका नहीं study करता. But human science studies the behavior of all human beings. और इकोनॉमिक्स का डेफिनेशन से, इकोनॉमिक्स डेफिनेशन ऑफ इकोनॉमिक्स, it is applied to all the human beings whether they are living in society or they are not living in society. क्योंकि डिमांड, बेसिक फंडामेंटल लॉज ऑफ इकोनॉमिक्स आर अप्लाइड टू ऑल. आप सोसाइटी में रहते हो, ऑर्गेनाइज कम्युनिटी के मेंबर हो, उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं. साधु संत हो, कोई भी हो, उसको भी भूख तो लगेगी, उसको भी पैसे चाहिए, उसको भी खाना चाहिए. सो इकोनॉमिक्स लॉ ऑफ डिमांड, लॉ ऑफ सप्लाई अप्लाई टू ऑल. सो व्हाई वी शुड मेक डिस्क्रिमिनेशन बिटवीन the members of organized community and members of not organized community, etc., not the member of organized community. Economics is a human science, it is not a social science. Third and very important, the definition is classificatory rather than analytical. Definition क्या है? ये classificatory है. Attainment and use of material requisites of well-being. What does it mean? That according to Professor Marshall, economic activities can be classified in two categories. Economic activities which promote material welfare and economic activities which do not promote material welfare. What do you mean by material welfare? और material welfare क्या है? Material welfare can be achieved
by using material goods or commodities. अगर मेरे पास कार है और मैं कार का इस्तेमाल करूं, यूज करूं, आई विल गेट वेलफेयर. दिस इज नोन एज मटेरियल वेलफेयर. Okay, so Marshall has included only physical commodities or material goods or tangible goods. But economics क्या है? Economics studies all economic activities, whether they are promoting material welfare or not promoting material welfare. Because national income की definition क्या है? Aggregate market value of all the final goods and services. Apart from commodities, goods, services are more valuable. Very, very important services, valuable services, invaluable services. Service of doctor, teacher, pilot, clerk. उससे कोई मटेरियल वेलफेयर नहीं होता, वो फिजिकल कमोडिटी नहीं है, मगर उसका वैल्यू है. ओके, गेटिंग माय पॉइंट. बट मार्शल हैज रेस्ट्रिक्टेड द स्कोप of definition up to only material commodities or goods only. He has not included valuable services. That's why his definition is narrow, only classificatory. The definition should be analytical. ગુજરાતીમાં કહીએ તો એ ડેફિનેશન ખાલી એને ક્લાસિફાઈ કરે છે, બે ભાગ પાડે છે, વર્ગીકરણ કરે છે. પણ ડેફિનેશન ખરેખર શું હોવું જોઈએ? જે વિશ્લેષણ કરી શકે, જે વસ્તુઓને પણ સમાવે અને સેવાઓને પણ સમાવે, એ રીતે હોવું જોઈએ. નેક્સ્ટ એન્ડ ધ મોસ્ટ ઇમ્પોર્ટન્ટ પોઈન્ટ, criticism of the concept of welfare. Professor Robbins has highly criticized the concept of welfare. और उसने कहा है कि वॉट एवर एल्स इकोनॉमिक्स इज कंसर्न्ड, इकोनॉमिक्स इज नेवर कंसर्न्ड विद वेलफेयर. इकोनॉमिक्स को वेलफेयर से कोई लेना देना नहीं है. वाई? बिकॉज द फंक्शन ऑफ इकोनॉमिक्स इज टू डील द प्रॉब्लम विथ व्हाट इज, नॉट व्हाट शुड बी. द नेचर ऑफ इकोनॉमिक्स इज पॉजिटिव बाय नेचर, पॉजिटिव, नॉट नॉर्मेटिव. क्या होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए. दिस इज नॉट द रोल ऑफ एन इकोनॉमिस्ट. वो एक अर्थशास्त्री का काम नहीं है. गेटिंग माय पॉइंट? बिकॉज इकोनॉमिक्स स्टडीज ओनली इकोनॉमिक बिहेवियर ऑफ द पर्सन. Economics is not concerned with the psychological, political, religious behavior of the person. There are many activities which do not promote any material welfare, but they are economic activity. For example, manufacturing and selling, manufacture and sale of alcoholic liquor. उससे कितने पैसे लोग अर्न करते हैं, but are they promoting material welfare? No. हमने इकोनॉमिक एक्टिविटीज के पॉइंट में दिखाया है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज में बी लीगल और इलीगल, लॉफुल और अनलॉफुल. ड्रग्स, अभी टीवी में न्यूज़ में सबसे ज़्यादा डिस्कस इस पे होती है ड्रग्स. अभी ड्रग्स का कंजम्पशन करके किसको वेलफेयर होता है, मगर वो रोल इकोनॉमिस्ट का नहीं है कि ड्रग्स लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, हाँ, शराब पीनी चाहिए कि नहीं पीनी चाहिए, नॉनवेज खाना चाहिए कि नहीं. दिस इज नॉट द रोल और ड्यूटी ऑफ द इकोनॉमिस्ट. इकोनॉमिस्ट स्टडी ओनली इकोनॉमिक बिहेवियर ऑफ द पर्सन. इट इज नॉट कंसर्न विद द वेलफेयर, वेदर दे आर प्रमोटिंग मटेरियल वेलफेयर और नॉट प्रमोटिंग वेलफेयर. ऑल इकोनॉमिक एक्टिविटीज मस्ट बी स्टडीड इन इकोनॉमिक्स. ओके, therefore Professor Robbins has highly criticized the concept of welfare. And last, welfare cannot be quantitatively measured. The definition is welfare definition, but can we measure welfare? किसको, हाँ, किसको कितना welfare होता है, we cannot measure. By paying same amount of money, the different person may have different amount of pleasure or different amount of welfare. 100 रुपीज फॉर यू पीपल एक पिज्जा है, और 100 रुपीज फॉर पुअर 3 to 4 times उसका खाना है, मील है. तो पुअर पीपल विल डिराइव मोर प्लेजर और मोर वेलफेयर बाय पेइंग सेम अमाउंट ऑफ मनी. अगर गवर्नमेंट एक रोड बना रही है, एक फ्लाईओवर बना रही है,
तो सबको वेलफेयर होगा, मगर किसको कितना वेलफेयर होगा वो हम लोग मेजर कर सकते हैं? वी कैन नॉट मेजर. Okay, so welfare is not a concrete concept, it is an abstract concept. Okay, we cannot measure it in quantitative manner. Therefore it is also it raises question mark on the validity of the definition. So this is also the limitation of this definition. I am repeating, okay, concept of business of life is rather vague concept. It is not clear because Professor Marshall has not made any discrimination between ordinary business of life and extraordinary business of life. Second, economics is a human science because fundamental laws of economics are applied to all. It is not a social science. Second, third, it is classificatory, not analytical. Whether goods or services, all must be included in the definition or in the scope of economics. Fourth, and the most important point, economics is never concerned with welfare. And last, economics cannot, welfare cannot be quantitatively measured. Thank you very much.